Ndagutumiye ukana subscribe niba utari bwakana subscribe kuri Eric Burundi TV. Iri ryumva njye Simba from City, intare yo mu manuko, aka Bin Laden Sharpshooter. Nongera ndakubwira ati ngarutse n'inkuru y'umuririmbyi Big Fizzo. Novuga ko ku mbuga ziwe, reka novuga n'abafana b'umuziki ndundi ba Buja Flavor, aho uvuga muri ino minsi hari kuba icyuka kimwe kidasanzwe hagati ya Big Fizzo hamwe na Nouvelle Generation, aho novuga yuko neza umuririmbyi Sat-B Satura Mabafle, aho muri iyi minsi ari gukora ibikorwa byinshi abafana biwe ndetse n'abafana b'umuziki ndundi bari kuvuga ko ari ibikorwa byiza cyane, biri mu bikorwa bitegerezwa gushira umuziki w'Uburundi ku rundi rugero. Aho ndavuga Sat-B yashize ku rubuga rwiwe rwa Facebook ati amajambo akomeye agira ati: "Abizera ko umuziki wacu ukwiye gushika kure kandi tugifise byinshi cyane byo gukora." Agize ati: "Follow me, twijanire namwe, nije nzi icyo ati nanje nije nzi icyo mushaka." Arongera agize ati: "Abakiri muri kahise nta kundi, twe twifitiye vision, quality na strategy nziza." Ati: "Tuzobatumira kwiga uko tubikora." Aca ashirako emoji y'umuriro na emoji isanzwe, yongera asonga urutoki. Ati: "Mbe yoba yasonze urutoki inde?" Aho navuga mu mwanya muto cyane, aho navuga ko uno munsi umuririmbyi nka Big Fizzo, Mr Ndugwe, nawe ntiyicaye ko direct yabonye ko ari we urwo rutoki rwoba ruraba. Nawe niho yaciye ajya ku rubuga rwe rwa Facebook, yatanguje video, novuga ko yari ari muri shane kugenda kugura igikombe, novuga ihiganwa mu gihugu cy'u Rwanda, ari kuririmba indirimbo ya Indoro yaririmbanye na Charly na Nina. Hama aca akurikiza amajambo agira ati: "Nimba wumva ko usigaye urenze cyane, nawe nihagire igihugu kanaka kizogusaba kuja kugurura shane nk'umunyamahanga muri cyo." Aca ashiraho utuburungu dutatu na emoji y'ikaramu n'umuntu afise ikaramu mu ntoki. Agize ati: "If you know, you know." Aca ashirako emoji y'umuntu ari kumviriza, no aca aheraheza ashirako Bantu Boy. Novuga yuko inyuma y'ivyo bintu biri gusirikira, novuga ati nyuma y'icyo cuka kiri gusirikira, sinzi nawe uko ubibona. Novuga ko urashobora gusiga commentaire yawe hano, hama tukumva nawe ideas, icyo uba watahuye mu majambo yashoboye gushikirizwa na Sat-B Satura Mabafre hamwe n'inyishu yashoboye kuronswa na Big Fizzo. Mbe uno muriro ugiye guherera hehe? Byibuka yuko umuririmbyi Big Fizzo ano masa tuvugana ari mu gihugu ca Canada. Ego, tubandanye rero twumviriza Eric Burundi TV, hama twongera dukurikirana ibiganiro byayo, hama twongera dukanda na subscribe. Murakoze cyane.